Dominga Gutierrez at Lourdes Clemente. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwaking purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Maria, Pelecitas, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Elmer, Librado, at Jesus.
Ilagiling impampo ng anak, ang paning banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal Espiritu, mantabi kaya kahingan, At kaya kaan temori, maya payabak po, kahingan. payapayabak po amon. Sundo tayo po yung kaya katang nabina, bilang pamagsadya, kayong solemnidad ng Kristong Ari. Nga batang abebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan, ding kasalanan tamot, manyabad-dabad, at pakalulu, king hapong ginam. Igang mimingat king taong makatuliran, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo, Igang anak ng David, Jesus ng Nazaret, ang ginong malunusan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo, Igang talapamatulang mamantabe karing apostol, apalaganap, king maya pabalita, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo, Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, itugtog mo kay kaming espiritu, ning pamanalastas, katutuan at kapayapan. Sapan mo kaya sanang magkapilit, kambening kabilugan ming puso, bana balumi, nung naning kalugod-lugod kaya ka. At potang balumi na, ing kaburian mo, gawan mo kaya sanang matatag, king pamanupad kaniti. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kambe mo at ng banal espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibad, king libro ning kapahayagan. Itiya ing kapayagan ning Diyos kang Yesu Kristo. At kaya namang pepahayag, king talasuyo ng iwan, king kapamilatan ning anghel. Miyabyay ting kapahayagan, ban ipabalula karing talasuyo ning Diyos, dimbage ang malapit ng mga palyari. Itiya impatutuana ng wan, king sablang ikit na. Ing sinabi ng Diyos at ing katutuan, apepahayag ng Heso Kristo. Nuan na ring babasa king librong iti, at ding makiramdam king ula, abubulalag na, at ding maminto king makasulat. Uling malapit na lang mga palyari, reting bage. Iti ibad kang wan, at iparikil na karing 7 iglesia, king probinsya ning Asya. Miyabyasa na kaya kayo, ing grasya at kapayapan ning Diyos. Ing Diyos ning kasalukuyan a panahon. Ning milabas at ning paintungol, at iba't karimpitong espiritu, at tsukok kingarap ning kayang trono. Isulat mo iti king anghel ning iglesia, karing Efeso. Itiya impasabi na, nitang tatalan, karing 7 batuin, king wana ng gamat, at lalakad pusalda ring 7 gintong tumpakan sulo. Balo ko indepat mo, ing kapagalan mo, ing kapibabatan mo, king pamikarap mo, king kasakitan. Balo ko, king emo pay tulutan, ing marok. Balo ko, king sibukan mo la, ring sasabing apostol la. At apatunayan mo, king ela, tune, apostol. Mapibabata ka, at pekirapan mo indakal akasakitan, king mit mong tetagan, alang-alang kanako. At eka sinawa. Dapot, ing panakit ko keka, yapin ini. Merimla ing lugod mo kanako,
nakalupa ing sadya. Mo kakalingwan ing sadya mong kabilyan. Sumisi ka at paingkulot king marok. Balikan mo ing sadya mong mayap adapat. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ibiye mo karing matagumpe ing katuliran mangan kimbungan ning dutong nimbiye. Ibiye ko karing matagumpeng katuliran mangan, king bunga ning dutong ning biye. Mapaladya in taong makirandam, king yuyusok da ring marawak adaraptan. At makikyabe kin dapat da ring makasalanan. Ni makiluklukan man, karetang alang Diyos akatawan. Maburi na lang pibule-bulayan, din kautusan ning Ginoo. At kaya lang yagkas, aldo o bengiman. Ibiye ko karing matagumpeng katuliran mangan, king bunga ning dutong ning biye. Mengariya kindutong at tutubo, lelening danuman, at mamuya kingkeyang kapanaunan. Sa giwalang parati ringkeyang bulong, magtagumpe sa planang daraptan. Ibiye ko karing matagumpeng katuliran mangan, king bunga ning dutong ning biye. Dapot ding marawak, makanyan. Sepo lawaring pipait-pait ni ngangin. Ingatan ning Ginoo, intaong makatuliran. Dapot intaong marawak, mirasya, king kapahamakan. Ibiye ko karing matagumpeng katuliran mangan, king bunga ning dutong ning biye. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Sabik kong manayaking Ginoo, uling panaligan ko, itang pengako na. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ing Ginoo man tabi kay kayo, at kaya kam timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya kay ka, o Ginoo. Inyang malapit na Jesus karin Jericho, ating meto nga lalaking bulag, ang makalukluk lele na ning dalan, magpalibos siya. Dindam na lang daralan ding dakalataw, may ngutang yan nung naning malilyari. Daralan niya Jesus ning Nazaret, ngarang may kibat. At nga nang kinulisak masikan, Jesus, anak ng David, malunos ka kanako. Sabihanan din rin tao king mumuna at sinabi ra king ayamaynge. Dapat lalo yung kinulait masikan, nga na, anak ng David, malunos ka kanako. Tinok ng Jesus, king pamaglakad na, at inutos na king ilapit de kayang bulag. Pangalapit na kitna ng Jesus, naning buri mong daptan ko kaya ka. Ginubi sa akong manakit pa si bayo, nga nang may kibat. At sinabi ng Jesus kaya, manakit ka, pepakayap na ka, din kaya kang kasalpantayanan. Ganita mo rin may nakit siya at tinukiya kang Jesus. At pepasalamat siya king Diyos. Inyang ikiday tiring tao, pinurirengan ing Diyos. Inging mayap ng balita ni kaya katamong kaligtasan. Kapurihan kay ka, o Kristo.
sa lahat po ng kapansanan. Parang bulag ang napakahirap. Meron tayong nagtatrabaho dyan sa construction. Bingi at pipi. Pero nakakapagtrabaho ng maayos. Minsan meron akong nakita na sabi ko, ang tamad-tamad ng taong ito, ba't nakaupo habang nagpapala? Gayun pala, lumpo. Lumpo. Kaya nakaupo. Ginaganon yung semento, hinahalo yung semento. Lumpos siya. Hindi makalakad. Alis yun, nakakapagtrabaho. Pero yung bulag, paano siya magtatrabaho? Very limited ang pinyang gawin. Kaya sabi po 80% ang apektado sa trabaho ng isang tao pag siya'y bulag. 20% na lang ang natitira. Oo nga naman, no? Meron na ba kayong nakitang bulag na karpintero? Meron na ba kayong nakitang bulag na nagpe-painting? Paano siya magpe-paint? No? Meron na ba kayong nakitang bulag na nagbabasketball? Nagsiswimming? Wala, di ba? Kaya very limited ang pwedeng gawin. No? Kaya para mawala ang ating paningin, ang sakit-sakit yata. No? Nung pong nagparenchitis ako, nung nawalan ako ng boses, pagkagising ko ng umaga minsan, bakit mapula ang isa kong mata? Ano kaya ito? Kinabahan ako, baka mabubulag ako. Kasi mapula siya, tsaka medyo may nagmumuta. Ano kaya ang diferensya ng aking mata? Kasi napakahirap po. Tinitignan kong ganyan sa salamin, parang mayroon yatang tumutubo. Pero wala naman. Ganun pala, pag mayroon ka rin pharyngitis, pwede ka magkaroon ng conjunctivitis. Pwede parang kasama yun. Nawala rin kusa. Kaya napaka-importante po ng ating mga mata. Yung ating mata. Kaya damang-dama ko po itong sinabi nitong bulag dito na humingi ng tulong sa Panginoon. Yung sinabi niyang, sana makakita po ako ulit. So, ibig sabihin, dati siyang nakakakita. Just imagine na wala yung kanyang paningin. Kaya napakasakit. Kaya ano ba namang ang pwede pa niyang gawin kundi magpalimos? At sa pagpapalimos, pwede pang meron pang umaakay sa kanya. Kaya parang napakahirap maging bulag. Limited ang pwedeng gawin. Tayo po rito, hindi naman tayo bulag physically. Pero pwede tayong maging, bulag spiritually. At pwede, pag spiritually blind tayo, apektado rin ang ating kilos galaw, ang ating mga ginagawa. Just imagine kung di tayo nakakita ng kulay sa buhay, di tayo nakakita ng ganda ng buhay, the beauty of life. Paano ka magtatrabaho? Wala kang gana. Kung hindi natin nakikita very much alive ang Diyos dito sa mundo, magiging malungkutin tayo, mabigat ang ating nararamdaman, puro problema yung ating nakikita, bulag tayo. Kaya paano kung kikilos at gagalaw at magtatrabaho? Gayan ang iyong nakikita. O kaya, opportunities pa, complain ka pa. Binibigyan ka na ng oportunidad, chances, tapos wala ka pang nakikitang ganyan. No, you cannot even grab yung chances na ganyan para samantalahin ang pagkakataon. No? And pag di mo nakikita yung katotohanan, puro kasinungalingan ang nakikita. Puro kamalian ang napapansin lang. Hindi ba maapektuhan yung buong pagkatao? Pag ganyan. Kaya siguro ito rin po yung panalangin natin. Baka dati makulay ang buhay natin.
Dati, damang-dama natin ang presensya ng Diyos. Dati, hindi tayo naloloko ng mga maling informasyon. Hindi tayo nabubulag sa katotohanan. Dahil nagsusuri tayo. Hinihimay ang mga pangyayari. Biglang nawala yon. Kaya ito rin ang ating panalangin. Panalangin ng bulag dito. Panginoon, sana po ibalik mo ang aking paningin. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa paintang ating mga kailingan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para kin Santa Iglesia Katolika, ang timpugad ning kabyasnan, apalaganap na sa iti, karing sablang bansa, ban akilala re ing miglalang king sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing pamuntok sibiko, ing karelang katapatan at dedikasyon, king obra, mamungasanang meto nga bayong lipunan, apa salamat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, maging antiyasanang mabisang pataba, apapamunga karelang labis-labis abunga, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Para kaya katangan, kapilan man sana, eta mga lalo, o dirirya karing aliwa, nune magobra tamong matalik, kindake ning ubasan, ami pagkatiwala kaya katamong, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Ngini aduan tamo in sarili tang kapagnasan. Iba, ikaligaya mo, ing mamunga keng dakal. Maganap sana iti kapamilataning malapit ming pamakyugnayan, king Eucharistia kang Kristo, ake kang anak at ginumi. Amen. Amen. Deta pong makasadyang mag-offer, talakad na lahat munta king libutan.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kaya lagyo, king kaya kataming kasaplala, king mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, sa ipami, baligdan mong mit mong lugod, deting ayin, ning kaya kang balayan, sapan mo keng makatalastas, king matulid at mayap, harapan mo, at may pasyag bit mong katapatan, kaniti, karing kapatad mi, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, yat nayo rin puso yu. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. Tunepin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang paratit numang kalinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Kaya binayo mo yung sablang bagay, at dininan mo king ang dake king kaganapan na, bisama Diyos siya, dinubas na yung kayang sarili king kaligayan, at kapamilatan ng daya ng mibubuk king krus, inatat ng kapayapan king yato. Ulinita mi parangalan niya babo ning sablang lelangan at meging pagbulanan ning biyerang angga karing sablang susuyo kaya. Inya kami ring sablang koro, ring anghel, karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mit mo yung banwa, king yato, king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad diyang daratang king lagyuning Ginoo, o sana king kakatas-katas. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Baya may dahong kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuwaning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Pira sa nebinyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya hiti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuwaning kalis. Pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiin kalis, ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayat para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Datanyiti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang ini, gaganakan mi, oy pa, ing kamatayan at pamanyabi ng mebye ning anak mo. Daramya kaya kay ting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumabaming pagamuha mo, king kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato. Ban may ganap yakin lugod. Kampi ng Francisco, kaya kaming Papa. At di Florentino, kaya kaming Obispo. Ading sablang pari. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepainawan at paninayang sabing niya. Ading sablang mayang unabiye. Kaya mga pinanapinandit, ganakanta na ngayon sablang pakamalantang mayang unabiye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat,
magkamit king bielanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon madalang tamit mong kapanilugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katam. Igpami at suban mo, bisang banyay layo. Datang ke kami, ingkayarian mo, mipaling tuwaling loob mo. Ketiting ato, Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasopan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling ke kay O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Hemo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Higang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman, tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kekan timuring. Ipo, may kakapatid, may pupugayin, tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga. Cordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami.
Kaluluwan mo kami, Kordero ng Diyos, sa nilalako, king kasalanan ng yato. Ibyemuke kami, ibyemuke kami, ibyemuke kami, Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing Kordero ning Dios, ang milalako king kasalanan ning yato. Non tamang makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eko matampang tanggap kaya ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, sing pakalulu, ding tatanggapan ming banal akalam, pagkalubanda kaya sanang sikanan tupad, king kaya kang kaburyan. At yubog maging mangayap at alapatutu, king kaya kang katutuan, kaning sablang ay yubog mi biye. Itinganadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kayo, At kaya kang timurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa maipaing tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Mayari ning kapag masusyan tamo, may tanang ening, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, maya po oras, handang araw, maraming salamat. Ipagkalabing alang kapaynaban, kalisadang kapatid pakamalming miyang unabye o ginum. Ngalanangga mo sala, sunlagya sa karela. May painaulangan sana aking kapayapan. Amen. Ding kaladwaring isablang tapat, ame ko na, kapamila tanin pakalulu ng Diyos, ipainauno sa aking kapayapan. Amen. Amen. Sige po, dakal po salamat. Maya po oras pa si Bayo.